Bom, primeiro eu queria agradecer muito o convite e a oportunidade de estar aqui na Alemanha, especificamente aqui em Munique, né? Zunächst einmal möchte ich mich recht herzlich bedanken für die Einladung, vor allem hier mit euch in München zu sein. A gente tem uma tarefa associada à Associação Médico Espírita Internacional desde 2003. Wir haben diese internationale Spiritisten- und Medizingemeinde gegründet im Jahr 2003 und sind da seitdem aktiv tätig. E a ideia nossa é fazer a conexão entre a ciência e a espiritualidade. Und was wir möchten, ist eben die spirituelle und die medizinische Welt zusammenzuführen. Então eu já gostaria de fazer esse preâmbulo porque para os que já são espíritas talvez vão estranhar um pouco a minha palestra. Porque assim, eu não vou fazer uma palestra espírita. Né? É uma palestra que fala de saúde e espiritualidade sob o paradigma espírita. Wird heute keinen Vortrag halten über Spiritismus an sich, sondern eher über Medizin und wie der Spiritismus in der Medizin eben Einwirkungen hat. O nosso objetivo não é aumentar o número de espíritas no planeta. O nosso objetivo é aumentar o número de pessoas que se conectem com a espiritualidade. Was wir nicht wollen, ist, dass der Spiritismus an sich wächst in der Welt, sondern wir möchten, dass mehr Menschen sich mit dem Spiritismus beschäftigen und sich da wirklich mehr einfügen. Então, o tema que a gente tem para desenvolver hoje é a qualidade de vida e as doenças crônicas, né? Então, a gente vai começar com alguns conceitos básicos. Das Thema, worüber wir heute sprechen werden, sind chronische Krankheiten und deren Einwirkungen auf die Lebensqualität. Und darum werden wir jetzt mit ein paar anfänglichen Punkten anfangen. Então, o que é uma doença crônica? O que a gente considera uma doença crônica? A doença crônica foi definida lá em 1957. Né? E o que a gente vai considerar como sendo uma doença crônica? Was ist nun eine chronische Krankheit? Die Definition, was eine chronische Krankheit ist, wurde damals 1957 etabliert. Aber wir werden jetzt heute nochmal genau darüber sprechen, was das ist. Então, a princípio, uma doença é sempre um desvio do normal, né? E a doença crônica seria um desvio do normal com uma ou mais das seguintes características. Chronische Krankheit ist, Krankheiten generell sind ja ganz normal, aber chronische Krankheiten sind eben normale Krankheiten, die dazu noch eine oder mehrere dieser folgenden Gesichtspunkte aufweisen. Então, a primeira característica, a permanência, né? É uma doença que ela não tem uma duração longa, né? Also der erste Punkt ist das lange Anhalten der Krankheit. Eine chronische Krankheit ist nicht da und geht weg, sondern die bleibt über längeren Zeitraum bestehen. Ou então alguma afecção, alguma doença que termina, mas deixa uma incapacidade residual para o resto da vida da pessoa. Oder eine Krankheit, die eben vorübergeht, aber nichtsdestotrotz bleibende Schäden anrichtet, die nicht wieder weggehen. Alguma mudança no mecanismo de funcionamento do organismo do paciente e que também permaneça até o fim da vida dele. Eine pathologische Veränderung, also eine Veränderung, wie der Körper funktioniert, die diese Krankheit eben auslöst und die auch bestehen bleibt nach dem Verschwinden der Krankheit. Qualquer condição que exija algum treinamento desse paciente, ou seja, que crie uma situação especial e que ele precise ser treinado para se adaptar a essa nova condição dele. Oder dass diese Krankheit es nötig macht, dass der Patient eine gesonderte Therapie durchlaufen muss, mit den Schäden, die die Krankheit angerichtet hat, weiterhin leben zu können oder sich wieder einzufinden in den normalen Lebenslauf. E, finalmente, alguma condição, alguma doença ou alguma condição física
que exija acompanhamento e cuidado por um longo período. Oder eine Krankheit, die dann dazu führt, dass ein Patient ohne Beobachtung oder Überwachung oder sonstige Pflegemaßnahmen nicht mehr zurechtkommt. Então, como vocês podem perceber, o conceito é mais amplo do que o que a gente imagina inicialmente, né? Da sieht man, dass die Auswirkungen solcher chronischen Krankheiten vielleicht schwerwiegender sind, als man vielleicht vorher ahnt. A gente tem falado sobre o conceito de saúde e doença, que dá uma outra palestra, né? Conceito, definição entre o que é saúde e o que é doença. Also müssten wir wirklich zwei verschiedene Reden führen hier über was Gesundheit ist und was Krankheit ist. Ja, darum konzentrieren wir uns erstmal auf eins. Isso tem sido muito discutido, porque, por exemplo, algum de vocês tem pressão alta aqui? Você se considera doente? Pois é. Pois é. Algumas condições clínicas hoje, elas não alteram a vida das pessoas, a não ser ela ter que tomar um comprimidinho uma vez por dia. Isso é ser doente? Die Frage war, ob jetzt jemand Bluthochdruck hätte und dass solche Arten von Krankheiten unser Leben heutzutage gar nicht mehr beeinflussen. Man nimmt einfach ein kleines Pillchen am Tag und schwuppdiwupp ist alles erledigt. E por outro lado, tem pessoas que não têm nenhuma condição clínica detectável, já fez todos os exames, fez todos os tomografia, raio-x, ressonância, não tem absolutamente nada fisicamente e é doente. Und dann gibt es natürlich die Leute, die alle möglichen Tests gemacht haben, die keine Medizin nehmen müssen. Sie wurden geröntgt, sie wurden gescannt, alles, aber sie sind trotzdem krank. Então, hoje a medicina está mudando devagarzinho a maneira de ver o que é isso, o que é doença e o que é saúde. Die Medizin kommt langsam jetzt an den Punkt, an dem sie darüber nachdenkt, was ist denn wirklich gesund sein oder was ist denn wirklich krank sein? Então, pode passar a próxima aí. A doença crônica, então, ela tem a gente vai discutir sobre essa complexidade e a extensão que essa doença vai ter sobre a vida das pessoas, né? E avaliar o impacto da qualidade de vida dessas pessoas que têm uma doença crônica ou uma condição dessas que a gente colocou anteriormente, né? Genau, worüber wir heute sprechen werden, ist eben diese Komplexität und die Ausmaße dieser chronischen Krankheiten, die sich auf die Lebensqualität, nicht auf Lebensdauer, das ist falsch übersetzt, ne? Lebensqualität der Menschen, welche Auswirkungen die eben haben auf diese Menschen und welchen Einfluss chronische Krankheiten auf die Lebensqualität dieser Menschen eben haben. Agora a gente vai bater num segundo conceito que a gente precisa discutir. O que é qualidade de vida? Der zweite Punkt, auf den wir jetzt mal ansprechen müssen, ist, was ist überhaupt Lebensqualität? Então a gente já sabe que é doença crônica, o que é considerado doença crônica. Agora a gente vai falar um pouquinho do que é qualidade de vida. Wir haben darüber gesprochen, was chronische Krankheiten sind, und jetzt schauen wir uns an, was Lebensqualität wirklich ist. E a gente vai usar como referência a Organização Mundial de Saúde, né? A definição de qualidade de vida segundo a Organização Mundial de Saúde. Wir werden uns da an die Definition der Weltgesundheitsorganisation, der WHO, halten, welche Stellung die dazu nimmt. Então a definição está aí, né? A gente vai ler em português, vocês acompanham aí em alemão. A percepção do indivíduo, veja que eu grifei, aí não está grifado, mas eu grifei a percepção do indivíduo de sua posição na vida, no contexto da cultura e sistema de valores nos quais ele vive em relação aos seus objetivos, expectativas, padrões e preocupações. Então, olha que interessante, porque existe nessa definição dois pontos muito importantes. Primeiro, a percepção do indivíduo. E segundo, as expectativas dele, os padrões dele e as preocupações dele. Então, a qualidade de vida é alguma coisa que ela vem do paciente e é voltado para o paciente.
da eben vorgelesen hat, ist eben diese Definition, die da an der Leinwand steht. Und besonderer Fokus soll jetzt hier gelegt werden auf erstens die subjektive Wahrnehmung des Patienten. Sehr wichtig. Jeder Patient hat seine eigene Wahrnehmung, wie er jetzt Krankheiten wahrnimmt oder nicht. Und wie diese subjektive Wahrnehmung sich besonders eben auf die Erwartungen, Standards und die Anliegen, die ein Patient hat, ja, wie er sein Leben gerne führen möchte, welche Konsequenzen das dafür hat. Então, a qualidade de vida é alguma coisa que pode ser considerada subjetiva, né? Porque ela é relacionada à percepção de cada um. Né? Also kann man sagen, dass die Lebensqualität subjektiv ist oder besser von Personen oder von Individuum zu Individuum unterschiedlich ist. É claro que existe um limite dentro dessa subjetividade. E esse limite qual que é? As pessoas têm que ter o que comer, têm que ter moradia, elas têm que ter assistência, saúde, né? E liberdade de escolha. Que são os padrões básicos que a gente imagina que qualquer pessoa precisa ter para ser minimamente feliz, né? Natürlich gibt es auch bestimmte Grundvoraussetzungen. Ja? Subjektiv nur bis zu einem bestimmten Punkt. Ja? Wir gehen davon aus, dass jeder Mensch mindestens diese 4 Punkte braucht, um wirklich eine Lebensqualität zu besitzen. Ja? Zugang zu Nahrung, etwas zu essen, zu trinken ist natürlich wichtig. Unterkunft, ein Dach über dem Kopf. Körperliches Wohlergehen natürlich, ja, man hätte gern all seine Gliedmaßen oder sowas. Und ganz wichtig auch Entscheidungsfreiheit. Então, como é que a gente vai fazer se a gente quer medir a qualidade de vida de uma pessoa? A gente tem que perguntar para ela. Né? Und wie messen wir jetzt die Lebensqualität einer Person? Ja? Man muss sie fragen, natürlich. Então, a Organização Mundial de Saúde, ela desenvolveu um questionário. E esse questionário, ele tem 6 domínios, ou seja, ele vai pesquisar 6 áreas da vida da pessoa. Genau, die Weltgesundheitsorganisation hat eine Umfrage gestartet, eben zu diesem Thema Lebensqualität und hat verschiedene Menschen befragt. Und die Teilgebiete, die für sie besonders wichtig waren, waren eben physikalisch, psychologisch, das Niveau der Unabhängigkeit, die diese jeweilige Person hatte, soziale Beziehungen, soziales Umfeld und eben auch religiöse Aspekte waren alles mit inbegriffen in diese Umfrage. Então, a gente já percebe, e esse questionário, ele é usado no mundo inteiro em pesquisa. Né? Quando você quer saber se determinado tratamento, determinada condição traz qualidade de vida, esse questionário ele é utilizado unanimemente por todos os pesquisadores no planeta inteiro. Natürlich wird diese Umfrage weltweit verwendet, in jedem Land, wenn man jetzt wissen möchte, wie steht es denn in meiner Lebensqualität, wie kann ich sowas herausfinden, dann macht man diese Umfrage oder nimmt da teil und dann kriegt man da so ein Ergebnis. E eu não sei se vocês perceberam que, apesar de a medicina prática só observar a questão biológica, a definição de saúde, falar do bio, do psico e do social, para avaliar a qualidade de vida, a gente avaliou 6 domínios diferentes. Então, incluindo o religioso, né, que na minha opinião deveria ser transformado para espiritual e não religioso. Natürlich, wenn wir jetzt aus der rein medizinischen Sicht uns das anschauen, so wie es jetzt bereits zumindest ist, schaut sich die Medizin alleine nur 4 dieser Begriffe an, eben physikalische, psychologische eben und die soziale Richtung wird angeschaut, aber ich finde, dass wir da die religiösen Aspekte mit einschließen sollten. Das fand auch die Weltgesundheitsorganisation. Und ich persönlich würde religiöse Aspekte natürlich durch Spiritismus ersetzen. Spirituelle. Wie? Spirituelle. Spirituelle ersetzen, genau. Agora a gente vai fazer uma pausa nos conceitos básicos e vamos começar a pensar um pouquinho sobre o assunto, né? Jetzt machen wir mal eine Pause mit diesen Aspekten und reden mal Klartext. E a gente vai começar a falar um pouquinho de filosofia. Wir sprechen jetzt ein bisschen über Philosophie. E eu vou usar um filósofo que eu adoro, que é o Arthur Schopenhauer. Ich
Ich werde jetzt über einen Philosophen sprechen, den ich wirklich sehr mag, und das ist Arthur Schopenhauer. O Schopenhauer tem um trabalho que chama o mundo como vontade e representação. É a relação entre o sujeito e o objeto. A relação entre a vontade e a representação. Né? O que é isso? Und Schopenhauer hat eben ein Werk erstellt mit dem Namen Die Welt als Wille und Vorstellung, in der er die Beziehung zwischen Subjekt und Objekt herzustellen versucht und auch die Beziehung zwischen dem Willen und der Vorstellung einer Person. Bom, os alemães gostam de futebol, né? Como nós gostamos também, os brasileiros. Apesar que não é uma boa ideia falar sobre esse assunto aqui, né? Nós ainda estamos traumatizados, mas... Ja, sehr schmerzlich. Die Deutschen und die Brasilianer sind ja gleich in ihrem Lieben für Fußball, auch wenn es jetzt gerade ein eher nicht so tolles Thema ist. Aber wenn wir uns die letzte WM anschauen, ja, aber... Mas vamos lá, para não falar de seleção, vamos falar do Bayern de Munique. Quem é o arqui-inimigo do Bayern de Munique aqui? Quem é o... Quem é o rival do Bayern? Borussia. Pronto. Então nós vamos ter dois torcedores, um do Bayern e outro do Borussia, na área, assistindo o jogo. E Also stellen wir uns jetzt vor, dass wir einen Fan von Borussia Dortmund und einen Bayern-Fan da haben, die jetzt zusammen ein Spiel anschauen. Aí o atacante do Bayern entra com a bola dominada na área e vai fazer o gol. Jetzt kommt also der Bayern-Stürmer, dominiert den ganzen Strafraum und schießt ein Tor. E o zagueiro do Dortmund tira a bola e o atacante cai na área. Und die Verteidiger von Dortmund kommen jetzt also und fällen ihn, ja, hauen ihn um. Bom, imediatamente o torcedor do Bayern vai falar que foi pênalti. Und natürlich werden die Bayern jetzt dann sagen, ja, das war ein Foul, ganz klar. Elfmeter sogar, noch schlimmer. Ja? E o do Dortmund vai falar que ele se jogou e que merece o cartão amarelo. Und der Dortmunder sagt, der hat sich hingeworfen, so eine Schwalbe, der verdient gelb. Aí nós vamos pegar esses dois torcedores e vamos colocar num polígrafo, na máquina da verdade. Jetzt nehmen wir also diese beiden Aussagen und stellen sie der Wahrheit gegenüber, der Wirklichkeit. Ja? E a gente vai constatar que os dois estão falando a verdade. Und dann werden wir herausfinden, dass beide die Wahrheit sagen. Qual é a verdade? Was ist jetzt also die Wahrheit? Quando o que Schopenhauer fala é que nós projetamos o nosso desejo e nós usamos a nossa razão para justificar a nossa emoção. Schopenhauer sagt also jetzt, dass wir unsere eigene Meinung in diesen Fall mit einbringen und so versuchen, unsere eigene Meinung zu vertreten und unsere, wie sagt man, einfach diese Sachen aus unserer Sicht zu sehen. Ja, so war das, ja, weil ich das sage. Então, enquanto nós temos desejo, nós estamos impedidos de ver a verdade. Schön. Philosophy. Solange wir etwas wirklich wollen, können wir nicht objektiv eine Meinung vertreten oder wirklich die Wahrheit sehen. Wir werden das immer aus unserer Perspektive sehen. Então, será que a verdade não existe? Claro que existe. Quem que pode ver a verdade? Existiert Wahrheit also überhaupt? Ja, natürlich existiert sie, aber wer kann sie sehen? Quem não tem desejo. Quem não tem desejo, nem que o Bayern, nem que o Dortmund ganhe? O juiz, não é? Alguém que não tem nem uma ligação emocional com um time, nem com o outro, e que está ali para tentar ver a verdade. Esse é quem tem mais chance de ver a verdade. Derjenige, der die Wahrheit sehen kann, ist jemand, der keinen Willen hat, da eine Entscheidung zu treffen. Jemand, der sich jetzt da exkludiert von diesen ganzen Emotionen, Bayern, Dortmund, einer, der eine dritte Partie reinschaut und sagt, eigentlich interessiert es mich nicht, ich sehe nur das, was da wirklich ist.
Der Schiedsrichter. Então, aí já não é o Schopenhauer, né? Um desdobramento que eu faço do pensamento de Schopenhauer. Que existem lacunas no nosso conhecimento. Gaps, buracos, espaços, não é? No nosso conhecimento. Und was jetzt nicht nur der Schopenhauer sagt, sondern ich, ist, dass ich finde, dass Menschen da irgendwie Lücken in ihrem Verständnis haben. Ne? Então, eu estou olhando para vocês aqui. Eu estou vendo a Beth, eu conheço a Beth. Eu estou vendo cada um de vocês. Eu sei que vocês estão aí porque eu estou vendo vocês. Então, se eu conheço, se eu sei que está ali, eu não tenho como projetar meu desejo. Schwer, seinen Kopf da rumzuwickeln. Okay, nehmen wir jetzt also das Beispiel, ja, ich kann euch hier als alle sehen. Ja, nehmen wir Batch da drüben. Ja, ich kann sie sehen, ich kenne sie und darum ist es ich weiß, dass sie existiert. Darum ist es schwer für mich, irgendwie meinen Willen da reinzubringen und zu sagen, sie existiert nicht, weil da ist sie ja, oder da seid ihr ja alle. Uhum. Mas vamos supor que eu não sei se tem alguém sentado ou não na cadeira. Então eu vou usar o meu desejo e vou imaginar o que pode estar acontecendo. Ou eu vou criar uma representação de alguma coisa que eu gostaria que estivesse acontecendo. Para mim foi pênalti, porque eu sou torcedor do Bayern. Pronto, é pênalti. E eu aceito isso como a verdade. Né? Não sei se ficou meio enrolado, mas eu vou melhorar. Se eu não sei algo e que está em eu estou olhando uma paisagem e tem alguma coisa da paisagem que eu não conheço, que eu não sei o que significa, eu crio uma representação para aquilo ali, né? Que não é obrigatoriamente a verdade. Wenn wir uns jetzt mal anschauen, wenn es irgendetwas gibt, was ich nicht kenne, was ich dann da sehe, dann werde ich natürlich meine eigene Meinung dazu diesem Thema mir bilden und diese Meinung, die ich mir eben bilde über dieses Unbekannte, muss nicht unbedingt der Wahrheit entsprechen, aber es ist eben meine Meinung oder meine Repräsentation der Dinge sozusagen. O nosso nível de conhecimento, de consciência do meio em que nós vivemos, ele é, eu diria, mediano. Então, a paisagem que a gente vê é cheia de buracos, de lacunas. Und so gesehen ist alles, was wir sehen, voll mit Unbekannten, mit Löchern, die wir selber füllen mit unserer eigenen Verständnis. Então a gente vai preenchendo essas lacunas com os nossos desejos. Das habe ich gerade vorweggenommen. Então o que acontece? Um exemplo típico é casamento, marido e mulher. Vocês vivem a mesma vida, experimentam as mesmas experiências e cada um enxerga uma coisa diferente. Ein gutes Beispiel, was man da nehmen könnte, ist einfach die Hochzeit. Mann und Frau zusammen. Die Ehe. Okay, zumindest. Man erlebt tagtäglich dasselbe zusammen, man hat dieselben Erfahrungen gemacht, aber doch haben beide unterschiedliche Meinungen zu dem, was passiert ist. Das ist ganz natürlich. E a briga é a mesma entre os dois torcedores, que falam que é pênalti ou que não é pênalti, porque os dois sabem que estão falando a verdade. Und beide streiten sich jetzt darum, wer denn jetzt recht hat, weil aus der Sicht des einen und aus der Sicht des anderen haben beide natürlich recht oder wollen beide recht haben. O que é que pode resolver isso? Na medida em que as lacunas deixem de existir e que elas sejam preenchidas pelo conhecimento da verdade. Terapeuta de casal. Não sei se funciona. Nessa linha, né? Então, o que o Schopenhauer falava é quero, logo existo. Excuse me. Okay, wie lösen wir jetzt also dieses Problem? Wie schließen wir diese Lücken? Ja? Und ich denke, dass die Lösung dazu ist einfach wirklich mit Wissen. Man muss wirklich sich die Punkte anschauen und wissen, was da rein gehört.
Isso, gente, vale também para a nossa consciência em relação ao nosso próprio corpo. Então, o nosso desejo gera a saúde ou gera a doença. Okay, das ist schwer, das ist echt schwer zu erklären. Was ist fies, Mãe, ajuda aí. Das gilt ja auch für unser Körper. Also das, was wir wollen, können wir den Körper weitergeben. Oh, gut, dass ich ja aufgepasst habe. Ja. Jetzt solltest du auch. Vocês já ouviram falar do efeito placebo? Ah ja. Kennt ihr Placebo-Effekt? E já ouviram falar do efeito nocebo? Das kenne ich auf Deutsch nicht. Ja, Nocebo é o efeito placebo ao contrário. Genau, also er spricht ja vom Placebo-Effekt und es gibt aber auch den Nocebo-Effekt, der genau das Gegenteil bedeutet. Eu tive uma paciente que eu sempre dou esse exemplo porque foi muito marcante para mim. Ela foi no consultório a primeira vez dizendo que ela tinha um câncer no estômago. Ich hatte einmal ein Erlebnis mit einer Patientin bei mir in der Klinik, die dann zu mir kam und sagte, sie habe einen Krebs im ihrem Magen. Ja. E eu perguntei para ela se ela tinha algum sintoma, ela disse que não, mas que ela tinha certeza que ela tinha câncer no estômago. Ich habe sie dann gefragt, ob sie mir ihre Symptome beschreiben kann. Worum es da kommt, sagt sie, nee, keine Symptome, aber ich weiß es einfach. Ich habe einen. Eu fiz uma endoscopia nela e não tinha nada. Ich habe sie dann daraufhin endoskopiert, aber ich habe natürlich nichts gefunden. E ela não se conformou, ela ficou até um pouco frustrada quando deu negativo a endoscopia. Und sie wurde dann auch echt, ehrlich gesagt, ziemlich frustriert, als sie dann gesagt haben, da ist nichts. Depois de 5 anos, a endoscopia deu positiva e ela estava lá com o câncer de estômago dela. 5 Jahre später kam sie dann zurück mit einem klinischen Ergebnis, dass sie doch tatsächlich Krebs hatte, Magenkrebs hatte. Eu cheguei à conclusão que a gente demora 5 anos para criar um câncer no estômago. Und daraufhin haben wir dann die Erkenntnis beschlossen, dass es 5 Jahre braucht, um Magenkrebs zu bekommen. Das ist sich entwickelt. E cria, hein? Tomem cuidado. Und es passiert, also Vorsicht. Porque quem está determinando isso é o seu subconsciente. Wer das nämlich dann alles ins Rollen bringt, ist das Unterbewusstsein. O nosso consciente representa 5% da nossa mente. Okay? É. Okay. Unser unser Bewusstsein macht ungefähr 5% unseres Gehirns aus, sozusagen. O que a gente está vendo do que está acontecendo nesse computador é só essa tela. Mas quantas informações estão acontecendo para que essa tela apareça e outras coisas que nós nem sabemos que está acontecendo no computador. Zum Beispiel hier dieser Computer. Das Einzige, was wir sehen, was der Computer macht, ist das hier. Er erzeugt dieses Bild. Aber wie er das macht und was noch alles passiert in dem Computer, von dem wir keine Ahnung haben, das sehen wir natürlich nicht. E às vezes você pegou um vírus no seu computador e ele está gerando uma doença e você nem está percebendo. Und dann fängt man sich ein Virus auf seinem PC ein und der macht im Hintergrund, kreiert sozusagen die Krankheit, ohne dass wir es bemerken. Depois a gente faz depois? Você vai guardar? Pode. Tá. Eu fiquei curiosa. Então agora a gente vai, falamos de filosofia, vamos falar de física agora. So, wir haben jetzt über Philosophie gesprochen, jetzt gehen wir mal in die Physik. Bom, a gente vai falar de mecânica quântica. Fiquem tranquilos porque eu sou médico, eu não sei nada de física. Então se eu entendi isso, vocês vão entender também. Wir werden jetzt ein bisschen über Quantenmechanik reden, aber keine Sorge, ich bin Mediziner, ich habe keine Ahnung von Physik. Also wenn ich nichts verstehe, verstehen Sie auch nicht. Eu não sei se você tem acompanhado, a mecânica quântica tem mais de 100 anos. Mas agora ela está produzindo algumas movimentações no meio científico e gerando algumas polêmicas, inclusive, né? Also ich weiß nicht, ob Sie es wussten, aber die Quantenmechanik ist jetzt mittlerweile schon 100 Jahre alt und hat auch bis dahin schon existiert, aber sie generiert jetzt
neue Theorien, neue Sachen, vor allem jetzt hier in unserer Zeit. E o grande problema que a quântica traz é que ela introduz o conceito de observador. E o observador quem é? Quem que observa? Das Problem ist, dass die Quantenmechanik jetzt in dem Fall einen neuen Mitspieler sozusagen einführt, und zwar der Beobachter. Então, wer ist der Beobachter? a matéria não observa a matéria. A inteligência observa a matéria. Materie beobachtet nicht Materie. Intelligenz ist es, die Materie beobachtet. Então, como é que fica o materialismo? Se eu tenho que admitir alguma coisa que não é matéria para justificar a matéria. Wie funktioniert also dann der Materialismus? Also ich muss etwas haben, das nicht materiell ist, um zu beweisen, dass Materie existiert. E mais ainda, a mecânica quântica ela perverte a nossa noção de realidade. Ela altera a nossa noção de realidade. Schlimmer noch, ja, sie perversiert unsere Wahrnehmung, sie verändert unsere Wahrnehmung. Por quê? Porque a quântica diz que o fenômeno ele depende do observador. Das, was halt dann dabei rauskommt, ist, dass das, was wir sehen, wirklich abhängig vom Beobachter ist. Então, o observador ele vai escolher aquilo que vai se transformar em realidade. Also wird der Beobachter sich das aussuchen, was er möchte, was Realität wird, sozusagen. Na minha opinião, não sei se vocês vão concordar comigo, o Schopenhauer sabia muita quântica. Meiner Meinung nach, ich weiß nicht, ob Sie wieder zustimmen werden, ist, dass Schopenhauer sehr viel Quantenmechanik beherrscht hat. Porque é a mesma coisa que ele falou, só que agora pela matemática. Weil die Quantenmechanik genau das aussagt, was er gesagt hat, nur jetzt mathematisch. E isso traz alguma confusão na cabeça da gente. É meio difícil da gente admitir isso. Und das verwirrt uns. Ja? Es ist ziemlich schwer, sich das einzugestehen, so es existiert. Mas o que acontece é, se você pensar na quântica, tomando por base o pensamento do Schopenhauer, você vai começar a entender melhor como isso funciona. Aber wenn man sich jetzt wirklich die Prinzipien und die Prinzipien von Schopenhauer wirklich zu eigen macht, dann wird man anfangen zu verstehen, was das auf sich hat. Porque, por exemplo, vamos voltar para o futebol. Apesar de um torcedor ter visto uma coisa e o outro ter visto outra, e cada um ter interpretado uma realidade, independente do que eles pensaram, foi pênalti ou não foi pênalti. Existe uma realidade. Kennen wir also jetzt hier nochmal zum Fußball zurück. Ja? Egal, was der eine oder der andere Spieler sagt oder was der eine oder der andere Spieler erfahren und gesehen hat und denkt, dass die Realität ist, ob es jetzt ein Elfmeter ist oder nicht, die Wahrheit existiert. Ja? Einzig und allein muss es sein. Então, o universo ele não é caótico, ele é probabilístico. Das Universum ist nicht chaotisch, sondern probabilistisch. Das ist ein sehr komisches Wort auf Deutsch. Also es hat mit Wahrscheinlichkeiten zu tun. Ja? Es ist ein Universum der Wahrscheinlichkeiten. Alles kann sein. Isso, na minha opinião, coloca a gente no lugar que a gente devia estar, porque nem a gente acredita que está tudo pré-determinado e nada pode mudar, e nem a gente acredita que nada está determinado e que nada tem um planejamento. Das macht es wirklich schwierig für uns, irgendwas festzulegen. Denn wir denken nicht, also wir glauben nicht daran, dass alles vorherbestimmt ist, dass irgendwer ein Geschichtsbuch geschrieben hat und dass alles da abklappt nach der Reihe. Aber wir denken auch nicht, dass alles chaotisch ist oder dass nichts irgendwie eine Ordnung hat. Então, mesmo nós todos que estamos vivendo inseridos em um mesmo meio, em uma mesma condição, cada um de nós vai criar o seu próprio universo, enquanto nós não tivermos o conhecimento do que é real. Also, solange wir nicht wissen, was die Wahrheit ist oder was wirklich echt ist, wird jeder von uns sein eigenes kleines Universum schaffen, in dem die Möglichkeiten existieren oder auch nicht existieren.
Por isso que Schopenhauer falava que é o mundo como vontade e representação. A representação da vontade. Darum sprach Schopenhauer eben von einer Welt aus Wille und Vorstellung. Die Vorstellung, die wir haben von unserer Welt, kreiert unseren Willen, kreiert unsere Wahrheit. E uma outra coisa que a gente pode tirar da quântica é a conexão não local e não temporal. Ou seja, as consciências se unem, se entrelaçam e nunca mais se separam. Ajuda, Quantenphysik ist echt nicht leichtes Thema. Was wir jetzt also aus der Quantenmechanik rausnehmen können, ist alles, was zeitlich nicht existiert oder örtlich nicht existiert. Die Bewusstsein. Ja, also es existiert also eine Verbindung zwischen dem Bewusstsein und der Realität irgendwie. Es ist unzertrennlich miteinander verbunden, sozusagen. Então, a gente tem, da quântica a gente tira a incerteza, a gente tira a probabilidade e a gente tira a conexão não local, não temporal. Né? São 3 conceitos importantes e que podem ser importados para o nosso cotidiano. Né? Para o nosso cotidiano. Also aus der Quantenphysik können wir dann oder Quantenmechanik können wir dann also entnehmen, dass es Unsicherheiten gibt, dass es Wahrscheinlichkeiten gibt, ja, dass unser Bewusstsein und die Realität untrennbar miteinander verbunden sind und dass diese Punkte unseren Alltag formen. Bom, agora a gente vai parar de falar de física e a gente vai falar de neurofisiologia. So, und da Quantenmechanik zu kompliziert ist, sprechen wir jetzt erstmal über Neuromedizin, Neurologie. Ja. Das ist nein, das ist überhaupt nicht kompliziert. Eu fico 6 meses ensinando meus alunos de medicina isso, eu vou ensinar em 6 minutos para você. Alles, was ich meinen Medizinstudenten in 6 Monaten beibringe, werde ich Ihnen jetzt in 6 Minuten erzählen. Bom, todos vocês sabem que nós nos relacionamos com o meio através do nosso sistema nervoso. Nosso cérebro, né? Que nós nos relacionamos com o meio através do nosso sistema nervoso. Né? Nosso cérebro. Also über unser Gehirn haben wir Beziehungen mit der Umwelt. Né? Então, vamos supor, temperatura. Né? Quem acha que está frio? E quem acha que não está frio? Né? Nehmen wir das ganz simple Beispiel Temperatur. Ja? Wem ist heiß oder wem ist kalt und wer findet es überhaupt nicht kalt? Para quem chegou do Brasil recentemente, está frio pra caramba. Não é? Para quem mora aqui na Alemanha, não está tudo frio. Vou dar outro exemplo. Eu dou um cafezinho para você tomar e pergunto se está bom de açúcar. Aí você diz que tá. Aí eu te dou um chocolate e devolvo o mesmo cafezinho para você tomar. O que vai acontecer? Also ich nehme mal ein anderes Beispiel. Ja? Ich gebe Ihnen ein kleines Kaffeechen. Ja? Und dann trinken Sie es und ich frage Sie, ob das denn genug Zucker ist für Sie. Sie sagen, ja, ist genug. Dann werde ich Ihnen ein kleines Stückchen Schokolade geben und dann werde ich Ihnen denselben Kaffee nochmal geben. Was denken Sie, werden Sie jetzt sagen? Outra experiência interessante. Você pega um balde com água gelada, põe a sua mão direita. Um outro com água quente, põe a sua mão esquerda. Fica 1 minuto. Tira as 2 mãos e coloca as 2 mãos na água a temperatura ambiente ao mesmo tempo. O que vai acontecer? Anderes Beispiel. Wir haben einmal einen Eimer mit kaltem Wasser und einmal einen Eimer mit warmem Wasser oder heißem Wasser. Stecken Sie Ihre Hand rein für 1 Minute, nehmen beide Hände raus, stecken Sie gleichzeitig in einen Eimer mit Wasser in Raumtemperatur. Was denken Sie, wird da passieren? Oder was würden Sie fühlen? Pode fazer a experiência em casa, é interessante.
zu Hause ausprobieren, das ist sehr interessant. A mão que estava na água gelada vai achar que a água do meio está quente. E a que estava na água quente vai achar que a água está gelada. Aí eu pergunto para você, a água está quente ou está fria? O que você vai me responder? Ja, und dann die Hand, die im kalten Wasser war, wird sagen, das Wasser ist warm. Die Hand aus dem warmen Wasser wird sagen, das Wasser ist kalt. Jetzt frage ich Sie, ist das Wasser kalt oder warm? Was antworten Sie darauf? Então, o que nós percebemos, através dos sensores nas nossas mãos, é o estímulo. O estímulo é a temperatura. Mas a maneira como isso é interpretado no seu cérebro muda de cérebro para cérebro e muda no mesmo cérebro. Se eu te perguntar, dá um diagnóstico para mim, essa água está quente ou está fria? Você vai dizer, para a mão direita está quente, mas para a esquerda está fria. Ué, qual é a temperatura da água? Also, eben unser Gefühl, das wir haben mit den Händen oder generell mit Berührungen oder Wärmeempfindlichkeit, wird alles von unserem Gehirn interpretiert. Und auch selbst wenn beide Gliedmaßen in unterschiedlichen Situationen sich befinden, sozusagen, in verschiedenen Temperaturen, wird es unser Gehirn unterschiedlich interpretieren. Und jetzt, wenn ich Sie frage, was ist es nun? Ist das Wasser jetzt kalt oder ist es warm? Dann werden Sie mir sagen, ja gut, für diese Hand ist es warm und für diese Hand ist es kalt. Ja, natürlich. Então, esse é um exemplo para vocês perceberem como o que nós chamamos de realidade é uma interpretação que o nosso cérebro faz dos estímulos que nós recebemos do meio. Und das ist natürlich wieder ein hervorragendes Beispiel dafür, dass unsere Realität, wie wir sie empfinden, nur eine Interpretation unseres Gehirns ist. Ob es jetzt kalt ist oder warm, das hängt alles von unserem Gehirn. Nós estamos em 2016, temos um conhecimento enorme da ciência e da medicina, e nós já sabemos muita coisa, quase tudo, sobre o funcionamento do sistema nervoso. Wir sind jetzt im Jahr 2016 und wir haben große Fortschritte gemacht im Laufe der Jahrhunderte in Sachen Medizin und Wissenschaft. Und wir wissen nun fast alles, was es über das Nervensystem zu wissen gibt. O que a gente nunca soube, e agora só existe uma teoria, que eu já vou falar para vocês, é como que o nosso sistema nervoso transformou o estímulo, por exemplo, o açúcar do café ou a temperatura da água, em ondas elétricas, levou para o cérebro. Isso a gente sabe. Como é que o cérebro transformou essas ondas elétricas em um conhecimento, em uma percepção de temperatura, percepção de gosto, ou uma imagem, ou um som, seja lá qual for a percepção. Wo wir immer noch dran arbeiten und wo es jetzt mittlerweile auch nur eine einzige Theorie gibt, ist, wie ist es möglich oder wie macht es das Gehirn, dass es elektronische Signale, sei es jetzt Wärmeempfinden oder Geschmack, wenn wir jetzt wieder vom Kaffee reden, wie nimmt das Gehirn diese elektrischen Signale auf und verwandelt es in Gefühle oder in Gefühle, in Geschmack, in Wärmeempfinden, wie passiert das? Ja? Das wissen wir nicht. A única teoria é a teoria quântica. Die einzige Theorie, die existiert, ist die Quantenmechanik. O nosso córtex cerebral, ele produz ondas elétricas, né, que geram possibilidades. E o observador escolhe de qual aquelas possibilidades vai se transformar em realidade para ele. Unser Gehirn verwandelt diese Impulse in Wellen, die dann der Beobachter, je nachdem, interpretiert, was er denn gerne als Realität haben möchte, warm oder kalt. A pergunta é, quem é o observador? Die Frage ist, wer ist der Beobachter? Isso está gerando na neurociência o que a gente chama de teoria da dualidade cérebro-mente. Das ist, was wir in der Medizin duale Wissenschaft.
ja, duale Wissenschaft oder duale Wissenschaft des Gehirns nennen. Eu ainda aprendi na faculdade que a mente era uma secreção do cérebro. In der Uni habe ich noch gelernt damals, dass der Geist oder das Bewusstsein physikalisch ein Teil des Gehirns ist, den man aufschneiden könnte. Essa teoria não tem sustentação pela prática e pelas pesquisas científicas. Diese Theorie ist einfach nicht hieb- und stichfest gegenüber all diesen wissenschaftlichen Studien und Beweisen, die wir heutzutage haben. O problema da teoria que está explicando o fenômeno é que ela vai admitir a existência de algo que nós podemos chamar de espírito. Was in diesen Theorien einfach nicht irgendwie stimmen kann oder einfach nicht schlüssig ist, ist, dass sie komplett etwas ausschließen, was wir spirituell nennen würden. Então, voltando para o Schopenhauer, a gente vai perceber que o nosso cérebro só vê, só ouve e só percebe aquilo que nós escolhemos. Wenn wir jetzt auf Schopenhauer wieder zurückkommen, können wir sagen, dass unser Gehirn nur diese Sachen sieht, hört, schmeckt oder interpretiert, die wir beobachten wollen, die wir sehen wollen. Nur das wird Realität. Lá no Brasil a gente tem um ditado que diz: quem ama o feio, bonito lhe parece. Gut, das ist unübersetzbar. Das ist ein Sprichwort, ein brasilianisches Sprichwort, das man leider einfach nicht aus dem Stegreif übersetzen kann. Essa é uma realidade física, filosófica e neurofisiológica, né? Wer jemanden hässlichen liebt, dem erscheint er hübsch. Das ist es. Einfach, dass man seine Ende... Ah, é uma expressão, né? Ja, die Liebe, genau, so könnte man das sagen. É isso. Então, vamos perguntar para vocês, aonde é que está a realidade, então? Fragen wir uns jetzt also, wo ist denn die Realität? Eu trouxe uma frase do Dr. Nubur Fakuri, que é um pós-doutor em neurociência da Universidade da Unicamp, no Brasil, uma das mais importantes universidades do Brasil. E ele diz o seguinte, que o mundo por nós vivido é essencialmente um mundo sonhado e imaginado em nossa mente. Genau. Der Doktor hat eben diesen Satz zitiert, also auf Portugiesisch, dass die Welt, in der wir leben, im Grunde eine Welt ist, die von unserem Geist erträumt und ausgedacht wurde oder eben beobachtet wurde und dann entschieden hat, dass das die Realität ist. Vocês estão percebendo o tamanho da revolução que está acontecendo na neurociência? Könnt ihr jetzt anhand dieser ganzen Sachen, die wir besprochen haben, dieses Ausmaß dieser ganzen Entdeckungen, die jetzt in der Medizin passiert, ja, das Ausmaß von diesen Sachen, wie schwer das wiegt? Então, enquanto nós não soubermos, nós não entendermos a realidade, o que é verdade, o que é real, né? O que nós percebemos é uma representação que a gente está fazendo dessa realidade. E o grande problema disso é que cada um de nós faz a sua representação. E apesar da gente estar no mesmo lugar, cada um vê o mundo de uma maneira diferente. O problema é also, dass wir alle Beobachter sind in unserer eigenen Welt. Dass die Realität, die wir haben möchten, für uns Realität wird. Und das ist für jeden Einzelnen. Obwohl wir in derselben Welt wohnen, in derselben Realität, empfindet sie doch jeder anders. Isso acontece no mesmo meio, com a mesma cultura. Você imagina quando você vai colocar isso em países diferentes, com culturas diferentes, com histórias diferentes e vivências diferentes. Aufgepasst, das passiert sogar in derselben Kultur, hier. Jetzt stellen Sie sich vor, wir nehmen verschiedene Kulturen mit verschiedenen Bedürfnissen, mit verschiedenen Eindrücken und sonstiges. Das ist noch komplizierter. Genau. Muito bem. Esse copo está cheio ou está vazio? Ist es halb voll oder ist es halb leer? Klassische Frage. Vamos voltar para a qualidade de vida. Gehen wir mal zurück auf die Lebensqualität. Lá no Brasil, lá na cidade onde eu moro, Campo Grande, tem um comerciante chamado Wagner Moura. Não é o ator de TV. O mesmo nome, mas não é. Wagner Moura.
Ja, da in der Stadt, in der ich wohne, in Brasilien, in Campo Grande, habe ich einen Nachbarn oder einen Bekannten, der heißt Wagner Moura. Genau. Não, Der eben nicht der Schauspieler Nicht ist. Schauspieler. Genau. O Wagner teve um sonho que ele precisava ir para a África ajudar as crianças lá. Wagner hatte einen Traum, dass er jetzt nach Afrika losziehen müsste, um dann da den Kindern zu helfen. E ele fez o improvável, pelo menos improvável para mim. Ele acordou, comprou uma passagem e foi para Angola. Und er hat das Unmögliche getan, das ist für mich unfassbar. Er ist Moçambique. aufgestanden, hat sich ein Ticket nach Angola gekauft. Moçambique, falei Oder errado. Mosambik. Moçambique. Ficou 3 dias em Moçambique procurando, ele não sabia nem o que. Er verbrachte also 3 Tage in Mosambik, um nach etwas zu suchen, von dem er nicht wusste, was es ist. E o garçom que servia ele no restaurante que ele comia todos os dias perguntou para ele o que ele estava fazendo lá. Und der Garçon, der ihn da immer bediente in dem Restaurant, in dem er aß, oder der Garçon versteht man schon, hat ihn dann gefragt, ja, was machen Sie denn hier eigentlich? Ja? Quando ele explicou, o garçom falou: "Você quer ver pobreza? Eu vou te mostrar." Dann sagt ihm der Ober dann, Sie möchten Armut sehen, dann kommen Sie mit, die zeige ich Ihnen jetzt. E no final do expediente ele levou o Wagner para conhecer as aldeias de Moçambique. Aldeias. Ja. Und dann hat Wagner eben mitgenommen, um die ganzen Dörfer sich anzuschauen. Nessas aldeias, 80% dos adultos tinham morrido de AIDS. 80% dos adultos morreram de AIDS. Ja, in diesen Dörfern sind 80% der Erwachsenen an AIDS gestorben. A maior parte das famílias eram chefiadas por crianças de 12 ou 13 anos. Die meisten Familien da hatten Familienoberhäupter mit 13, 14 Jahren. Eles não tinham água limpa. Kein sauberes Wasser. Eles comiam uma planta com baixo teor nutricional. Sie haben Pflanzen gegessen, die ungefähr keine Nährstoffe hatten. Eles não tinham nada, absolutamente nada. Sie hatten absolut gar nichts. E eram pessoas felizes, cantavam, se divertiam, apesar das dificuldades. Und das waren glückliche Leute. Die haben gelebt, die haben getanzt, gelacht, gesungen und die hatten ein gutes Leben da. O Wagner fundou Fraternidade Sem Fronteiras. Eu recomendo que vocês procurem na internet. Foi. Er war der Gründer der Brüderlichkeit ohne Grenzen. Ja, Brüderlichkeit ohne Grenzen an der Organisation. Ne? Können sich gerne mal im Internet anschauen. E hoje são mais de 6 mil crianças assistidas. Mehr als 6.000 Kinder werden dadurch eben unterstützt. Nós pagamos no Brasil R$50 por mês. Como? R$50 por mês no Brasil. Hier sind es 20 Euro. Sie zahlen 50 Achso, ja, ich Reais. habe das Verb nicht verstanden. Ja, 50 Reais oder 20 Euro werden da im Monat bezahlt. bezahlt. E com esse dinheiro ele dá uma refeição por dia, arroz com feijão, para as crianças. Und mit diesem Geld, das da sammelt, kann den Kindern eine Mahlzeit am Tag geben. Reis und Brot. Ele conseguiu perfurar poços da água potável para a população. Hat es auch geschafft, frisches Wasser hinzubekommen. Ele construiu escolas. Schulen gebaut. Algumas crianças assistidas hoje são professoras, porque também pagou a formação dessas crianças para serem professoras. Und einige dieser Kinder, die da durch dieses Projekt unterstützt wurden, sind heute Lehrer an dieser Schule, weil die natürlich dann das Geld genutzt haben, um Lehrer zu werden. Ele tirou a população da desnutrição. Hat die Bevölkerung aus der Unterernährung geholt. E eles continuam cada vez mais felizes. Und sie werden glücklicher und glücklicher. Você pergunta para uma criança dessas que está sendo assistida se ela é feliz e se ela acha a vida bonita e legal, ela vai dizer para você que sim. Wenn man jetzt einen dieser Kinder fragt, die durch dieses Programm unterstützt werden, ob das Leben ihnen denn gefällt, ob sie glücklich sind, dann werden sie definitiv sagen ja. Vocês conhecem pessoas infelizes em países ou em lugares onde as pessoas têm todas as suas necessidades básicas atendidas? Kennen Sie jemanden, der unglücklich ist in einem Land, in dem Sie alle Lebensqualitäten sozusagen besitzen? Bestimmt.
Quem vê o copo e acha que ele está quase cheio, e quem vê o copo e acha que ele está quase vazio. Wer schaut sich dieses Glas an und sagt, es ist fast voll? Oder wer schaut sich an und sagt, es ist fast leer? Eu trouxe alguns exemplos Hier ein paar Beispiele dabei. de pessoas que veem o copo quase cheio e pessoas que veem o copo quase vazio. Von Leuten, die das Glas als halb voll sehen und Leute, die das Glas als halb leer sehen. Pessoas que desistem da vida e têm da vida muito mais que outras pessoas que já estão satisfeitas com o que têm. Leute, die mit dem Leben zufrieden sind, einfach nur mit dem, was sie haben. O que é qualidade de vida para esta pessoa Was ist wohl Lebensqualität für diese Person? que tem uma doença crônica, Die eine schwere, chronische Krankheit, que tinha um prognóstico de 7 meses quando fizeram o diagnóstico dele, der gesagt hat, er hätte noch 7 Monate zu leben, als sie die Diagnose gemacht haben. e depois do diagnóstico ele criou a teoria dos buracos negros, ele se casou, ele teve filhos. Vocês assistiram o filme? Und nach dieser Diagnose hat er seine Theorie der schwarzen Löcher aufgestellt, hat er geheiratet, hat er Kinder. Haben Sie den Film gesehen? Für Stephen Hawking, der kam, glaube ich, vorletztes Jahr raus. Wunderschöner Film. E ali em cima a gente tem o filme Mar Adentro, não sei qual o nome aqui na Alemanha. Wissen wir auch nicht. Wissen wir nicht. Und da oben ist eine Szene aus dem Film Mar Adentro, aber wir wissen nicht, wie der auf Deutsch heißt. De um homem que ficou tetraplégico num acidente. Genau, von einem Mann, der querschnittsgelähmt wurde nach einem... Das Meer in mir. Das Meer in mir heißt der Film wahrscheinlich. Genau. Und dieser Mann wurde querschnittsgelähmt nach einem Autounfall. Amado pela sua família e inteligente, inclusive escreveu o livro que virou o filme. Er war geliebt von seiner Familie und auch sehr intelligent. Und er hat auch ein Buch danach geschrieben, der verfilmt wurde. Em vez dele dedicar a inteligência e a energia dele para produzir alguma coisa boa para a humanidade, como fez o Hawkins, ele passou a vida lutando para se matar. Anstatt seine ganze Energie und sein Wissen und so wirklich sein Leben oder der Menschheit sozusagen zur Verfügung zu stellen, hat er einfach mit dem Selbstmord gekämpft. Então, isso faz a gente se questionar o que é que eu preciso para considerar a minha vida boa. Daraufhin können wir uns also die Frage stellen, was brauchen wir, damit unser Leben gut ist? O que é que me faz sentir ser uma pessoa feliz ou não? Was macht es aus oder was gibt mir das Gefühl, eine glückliche Person zu sein oder eben nicht? Eu vou dar uma opinião agora. É a minha opinião. Por que as crianças de Moçambique são felizes? E as pessoas dos países desenvolvidos são infelizes? Ich werde Ihnen jetzt mal meine eigene Meinung erzählen. Sehr schnell mal eine Frage. Warum sind die Kinder aus Mosambik glücklich und Kinder oder Menschen aus sozusagen aus der ersten Welt, sagen wir jetzt mal, sind es nicht? Qual é o sentido da sua vida? O que faz você levantar de manhã para viver a sua vida, para enfrentar o seu dia? Vocês já se perguntaram isso? Was ist deine Lebenseinstellung? Was macht, dass man am Morgen aufsteht und sein Leben lebt? Haben Sie sich darüber schon mal Gedanken gemacht? Para as crianças de Moçambique, elas estão naquela parte que a gente falou da qualidade de vida. Elas estão levantando de manhã para conseguir comer, para conseguir se vestir, para conseguir continuar vivos no final do dia. Diese Kinder aus Mosambik diese Kinder aus Mosambik stehen eben auf, zu essen, sich irgendetwas anzuziehen, am Ende des Tages noch am Leben zu sein. E quando eles conseguem isso, eles ficam felizes. Und wenn sie das schaffen, sind sie glücklich. Nós, do mundo civilizado, como disse o Dr. Bezerra de Menezes, nós não estamos mais lutando pelo pão, porque o pão todo mundo tem.
Nós não estamos lutando pela manteiga, porque a manteiga todo mundo tem. Nós estamos lutando pela geleia. Dr. Bezerra de Menezes. No, Gelee. Marmelade. Ach so, okay. Okay, ja. Ich wusste es, aber ich war verwirrt. Okay. Und hier in der sogenannten zivilisierten Welt kämpfen wir nicht mehr um das tägliche Brot, denn jeder hat Brot. Wir kämpfen nicht mehr um Butter, weil jeder hat Butter. Wir kämpfen um die Marmelade, um das bisschen extra. Então, nós levantamos de manhã, como nós não lutamos mais pela sobrevivência, a gente luta pelo luxo. Pelo luxo. Ah, ja. E quando nós obtemos o luxo, a gente continua na mesma que a gente estava antes, quando a gente não tinha o luxo. A gente não fica mais feliz porque trocou de carro, ou porque comprou mais uma bolsa, ou porque conseguiu comprar uma casa maior. Hier kämpfen wir nicht mehr ums Überleben. Wir kämpfen um Luxus. Aber das Problem mit dem Luxus ist, dass wenn wir jetzt, sagen wir mal, wir kaufen jetzt das neue Auto, dann sind wir deswegen nicht glücklich, aber wir wieder an dem Punkt da waren, an dem wir vorher waren. Als hätten wir diesen Luxus nicht gehabt, weil immer mehr. Und dieser Weg lässt einen einfach nicht glücklich werden. Então a gente fica alegre, mas não fica feliz. Wir sind happy, wir freuen uns sehr neues Auto, aber wir sind einfach nicht glücklich. Alegria é igual paixão. Passa rápido. Ja, dieses Happy Sein ist genau wie Freude ist wie Leidenschaft, Ja, genau. vergeht schnell. Genau, vergeht schnell. E a felicidade é igual ao amor. Quando a gente ama, nunca mais deixa de amar. Und wirklich tatsächlich glücklich sein ist wie Lieben. Ne? Liebe vergeht nicht. São coisas diferentes. Das sind einfach unterschiedliche Dinge. Eu posso ser feliz e estar triste. Ich kann happy sein, aber immer noch unglücklich. E posso estar alegre e ser infeliz. Ich kann Freude Ich kann haben, Freude aber haben, ohne unglücklich sein. unglücklich sein. Genau. Então, onde é que está o sentido da minha vida quando eu não preciso mais lutar pela minha sobrevivência? Also worin besteht also mein Lebenswille, wenn ich nicht mehr ums Überleben kämpfe? É a hora de nós nos voltarmos para a nossa essência. Das ist die Zeit, in der wir zu unserer Essenz zurückkehren sollten. É hora de a gente começar a buscar a realidade per se, não o desejo. Entschuldigung, da ist wieder ein kleiner Fehler, das ist Spiritualität und nicht Spiritismus. Okay. Weil mein Sohn das nicht unterscheiden konnte. Pardon. Então a gente tem que se voltar para a nossa essência para buscar o que é verdade, o que é real e abandonar os nossos desejos. Wir sind jetzt an dem Punkt angekommen, in dem wir uns klar machen müssen, was die Realität ist, was die Wirklichkeit ist und nicht einfach nur unseren Gelüsten nachkommen. E isso daí a gente vai encontrar na espiritualidade. Und das ist, das werden wir eben in der Spiritualität erfahren. Tem gente que encontra a espiritualidade na religião. Es gibt Leute, die finden diese Spiritualität in der Religion. Tem muita gente encontrando a espiritualidade na ciência hoje. Ganz viele Leute finden Spiritualität auch in der Wissenschaft heutzutage. Você pode encontrar a espiritualidade na filosofia. Man kann Spiritualität in der Philosophie finden. Eu encontrei a minha nos 3 caminhos. Ich habe meine auf allen 3 gefunden. Ciência, filosofia e religião. Wissenschaft, Religion und Philosophie. Vide Allan Kardec. Durch Allan Kardec. Agora, o que é que a espiritualidade e o sentido da vida vai fazer por mim na prática? So, was macht denn aber die Spiritualität und diese Lebensqualität für mich in der Praxis? Wie hilft mir das? Então, ele vai gerar o coping.
A palavra inglesa não tem tradução, é coping. Was es tun wird, ist coping. Es gibt keine Übersetzung dafür. Es ist ein englisches Wort, aber da gibt es keine Übersetzung. O coping é definido assim, a teoria do coping é a busca por uma significação em tempos de dificuldade, ou seja, a capacidade que você tem de enfrentar as dificuldades que você enfrenta. Die Theorie von Coping definiert man folgendermaßen. Die Theorie bezieht sich auf die Suche nach der Bedeutung oder nach einem Ziel in Zeiten der Not. Ja? Was möchte ich denn, warum lebe ich? Ja? Welchen Lebenswillen habe ich? Und in Zeiten der Not hilft Coping dabei. Viktor Frankl fala uma coisa que eu acho fundamental e parece que ele entendeu isso profundamente. Ele diz que quando há um significado, qualquer sofrimento é suportável. Okay. Ein Wissenschaftler hat mal gesagt, und das finde ich echt wirklich, überzeugend, dass wenn man ein Problem erkannt hat und wirklich kennt, dass man dann auch damit umgehen kann. Wenn es eine Bedeutung hat, wenn das Leiden eine Bedeutung hat. Ja, wenn das Leiden eine Bedeutung hat, dann kann man damit umgehen, dann weiß man, warum man da kämpft. Tem uma outra coisa que é diferente, que às vezes a gente se esquece. Dor é diferente de sofrimento. Eine Sache, die wir auch unterscheiden müssen, ist, dass Schmerz nicht Leiden ist. A dor não é optativa, o sofrimento é. Dor não é o quê? Não é optativa, eu não escolho. Mas sofrer ou não é uma escolha. Ach so. Schmerzen kannst du nicht wählen, Leiden schon. Okay. Schmerz kann man nicht wählen, aber Leiden schon. Aí a gente percebe também a influência da cultura, né? Eu quando médico, eu era estagiário, eu trabalhei num lugar que tinha muitos descendentes de japonês lá no Brasil. Und da merkt man natürlich auch, dass das sehr kulturbedingt ist. Da wo ich Medizin praktiziert habe, waren sehr viele Nachfahren von Japanern, die sich dort angesiedelt hatten. E o meu professor logo avisou, toma cuidado com os japoneses. Und mein Professor da sagte, sei vorsichtig mit den Japanern. Eles chegavam com um apendicite, uma úlcera perfurada, eu ia examinar, põe a mão no abdômen e eles com a mesma cara. Assim. Não é, Beto? Sie hatten einen Blinddarmriss oder sonst irgendwelche Sachen, die eigentlich schmerzhaft sein sollten, aber als ich sie dann abgetastet hat, haben sie einfach keine Mimik gezogen. Einfach kein Schmerz, kein gar nichts. Eu perguntava, tá doendo? Ele, ja. Und ich fragte ihn, tut's weh? Er, Em compensação entrava um brasileiro, um latino. Und dann im Vergleich kam ein Brasilianer rein oder ein Latino. Qualquer coisa já estava grudando na parede, gritando de dor. Ja, braucht man wirklich nicht übersetzen, ja. A cultura influenciando a maneira de interpretar o estímulo. Die Kultur bestimmt, wie man auf solche Reize reagiert. Fizeram um trabalho usando placas quentes, né? E um japonês, vou usar o exemplo, né? Não foi bem isso, mas o japonês e o brasileiro colocando a mão na placa com a mesma temperatura. Wir haben ein Experiment durchgeführt. Ich will jetzt mal den Japaner wieder als Beispiel. 2 heiße Platten und dann kam der Brasilianer, der Japaner und beide haben die Hände auf diese Platten gelegt. E eles mediram os sinais transmitidos pelo sistema nervoso dos dois, para saber se um percebia mais o calor do que o outro. Und die beiden Platten waren gleich heiß. Ne? Und darum haben sie dann gemessen, wie die elektrischen Impulse weitergeleitet werden. Ob jetzt tatsächlich das am Nervensystem liegt, ob die Empfindung des Schmerzes anders ist oder nicht. Podia ser um problema genético. Könnte ja genetisch sein. Mas não, o sinal era exatamente o mesmo para os dois. Nein, das Signal war exakt dasselbe für beide. A maneira como eles veem, como eles interpretam, é que muda completamente. Die Art und Weise, wie sie es interpretieren und wie sie es fühlen, macht den Unterschied. O que os trabalhos têm mostrado é que as pessoas que são espiritualizadas, elas têm mais coping. Was diese ganzen Theorien dann eben besagt haben, ist, dass Leute, die spiritualistisch veranlagt sind, mehr Coping haben. Elas encontram significado para a dor
e, portanto, sofrem menos. Sie sehen in dem Schmerz eine Bedeutung und darum leiden sie weniger darunter. E com isso elas se recuperam mais rápido. Und aufgrund dessen erholen sie sich auch schneller davon. Por isso que esses estudos introduziram de maneira definitiva a espiritualidade na medicina. Darum haben diese Studien, diese Theorien ein für alle Mal den Spiritualismus in die Medizin, die Spiritualität in die Medizin eingebracht. Então, quando você está passando por uma dificuldade e você encontra significado para essa dificuldade, você aceita aquilo. E quando você aceita, isso não significa aceitar passivamente. Você aceita, você se resigna, mas você encontra energia para combater, para superar aquilo. Kleine Anmerkung, diese ganze Übersetzung hier ist mit dem Hintergrund entstanden, dass ich keine Ahnung hatte, worum es geht. Jetzt mit dem neuen Wissen hätte ich es ganz anders übersetzt. Man sieht nur die Worte und dann so, aha, das könnte es heißen, aber es ist ganz falsch. Übersetzen ist echt interessant. Genau. Was er hier wieder gesagt hat, ist, dass eben durch dieses Wissen, warum man da jetzt leidet, warum man diesen Schmerz spürt, kann man eben, wie gesagt, wieder leichter darüber hinwegkommen oder sich davon erholen. Und das, bleiben wir dabei. Eu vou dar um exemplo prático. Vamos pegar um bambu. O vento bate no bambu. O bambu cede à pressão do vento. E depois ele volta para a posição inicial. Se a gente pegar uma outra madeira que seja rígida, ela não cede, ela quebra e não volta mais para a posição original. Isso é coping e a resiliência, né? São os dois elementos. To cope. Okay, ich kann das doch übersetzen. Okay, folgendes. Nehmen wir mal ein Beispiel. Bambus. Ja? Stellen wir uns Bambus vor, der in einem Sturm steht und der Wind biegt diesen Bambus. Ja? Der Bambus beugt sich dem Wind, aber sobald sich die Konditionen verbessern, kehrt er in seine Ausgangslage zurück. Nehmen wir jetzt aber einen Baum oder Holz, das ein bisschen steifer, rigider ist. Das wird sich nicht biegen, das wird brechen. Daher hat also dieses Bambus hat da mehr Flexibilität, hat mehr Coping sozusagen. Isso. Onde é que as pessoas buscam felicidade? Vamos passar o próximo aí. Wo suchen Leute eben nach Lebensqualität? Esse trabalho foi realizado em São Paulo pela Escola de Enfermagem da USP. Diese Tabelle wurde generiert in einer Universität in São Paulo. Onde está o bem-estar espiritual? Aperta mais um. Não. Oitavo lugar, né? Olha o que está em primeiro lugar. Hier sehen wir aufgelistet die verschiedenen Aspekte, die die Menschen, das sind diese Gesichtspunkte, von denen wir vorhin gesprochen haben, diese 6 Punkte. Und hier umrandet sehen wir, wie vielen Menschen es gut geht, die spiritualistisch unterwegs sind sozusagen. Ja? Und ziemlich weit unten, 1,6%. Und schauen wir mal, und ganz oben in der Liste natürlich materiell. Ja? Materialistisch veranlagt. Se você é uma pessoa que tem essa lista de prioridades e você tem uma doença crônica, qual vai ser a sua qualidade de vida? Wenn wir jetzt annehmen, dass wir eine Person sind, die diese Prioritätsliste hat, ja? Ganz oben materialistisch, ja? Und sie eine chronische Krankheit haben, wie wird wohl ihre Lebensqualität aussehen? Pode passar a próxima. Eu queria concluir assim. A felicidade, ela vai vir não com o que a vida te dá, mas ela vai vir com o que você faz com o que a vida te dá. Es ist wichtig, wirklich zu wissen oder mit diesen Problemen umgehen zu können.
können, die einem das Leben beschert. Das ist das Wichtigste. Tem gente que, os dois passando pela mesma dificuldade, um está feliz e o outro está infeliz. Es gibt Menschen, wo zwei Menschen durch dieselben Schwierigkeiten laufen müssen. Aber dem einen geht es gut und dem anderen nicht. Tem uma história real que eu quero contar para vocês, que quando uma fábrica de sapatos inglesa estava pensando em instalar uma filial na Índia. Ich möchte euch mal ein Praxisbeispiel erzählen von einer englischen Schuhfirma, die eine Filiale in Indien eröffnen wollte. Eles mandaram um funcionário para o norte e outro para o sul da Índia para fazer uma prospecção. Sie haben jeweils Leute in den Norden Indiens und in den Süden Indiens geschickt, ein bisschen Marktforschung zu betreiben. Depois de um mês, o funcionário que foi para o norte mandou um telegrama dizendo assim: suspendam os investimentos. Nach ein paar Monaten kam dann eine Nachricht von dem Kollegen im Norden, der sagte, alle Investitionen stoppen. Nós não vamos vender sapatos aqui, pois ninguém usa sapatos aqui. Wir werden hier keine Schuhe verkaufen, weil hier niemand Schuhe hat. Oder Schuhe benutzt, besser gesagt. E o do sul mandou um telegrama dizendo assim: vamos incrementar os nossos investimentos. Der aus dem Süden sagte dann, ja, lasst uns noch mehr investieren. Nós vamos vender muitos sapatos aqui. Wir werden hier sehr viele Schuhe verkaufen. Ninguém usa sapato aqui. Niemand benutzt Schuhe hier. É isso. So ist es anscheinend. Então, Das soll Leben heißen, nicht Leben. as perguntas que a gente tem que se fazer todos os dias, né? Pode passar. As dificuldades são castigos? Die Fragen, die wir uns stellen müssen, sind Probleme solcher Art Bestrafungen? Você acredita ainda num Deus que existe só para te dar dor e dificuldades? Glaubt ihr wirklich noch an einen Gott, der nur da ist, euch zu bestrafen und Schwierigkeiten zu bereiten? Cada uma das dificuldades que aparecem na sua vida, elas são tidas como tragédias, como... eu esqueci a palavra agora em português, olha. Pode usar em Seu alemão. anjo foi em alemão. Tudo bem, pode falar alemão. Em inglês é um curse, Castigo. um castigo, né? Uma Maldição. maldição, né? Ou uma oportunidade. Sind diese Hardships, Englisch, diese Schwierigkeiten, die man durchlaufen muss in seinem Leben, ist es ein Fluch? Sind es jetzt irgendwie Bestrafungen, die man jetzt aus dem nächsten Leben noch mitnimmt, oder sind das eben Möglichkeiten? Qual que é o conteúdo do seu telegrama? Para aumentar os investimentos, porque ninguém usa sapato, ou para não fazer investimentos, porque ninguém usa sapato? Was ist jetzt die Botschaft, die Sie senden würden, wenn Sie jetzt in Indien wären? Investitionen runterfahren, weil hier niemand Schuhe kauft, oder Investitionen hochfahren, weil hier niemand Schuhe hat? Então o convite que eu faço final é que cada um de nós possa reavaliar a sua própria vida, reavaliar suas próprias metas, escolher o motivo pelo qual vai levantar amanhã cedo para continuar a sua vida. Die Botschaft, die ich Ihnen gerne noch senden möchte, ist, dass Sie nochmal wirklich über Ihr Leben nachdenken, über Ihre Lebensqualität, über wie Sie Ihr Leben leben möchten und wofür Sie leben möchten, wenn Sie am nächsten Tag aufstehen. E se você estiver achando que a tua vida está muito dura, se você olhar para a direita e tem alguém que está muito melhor que você, e sempre a gente acha que tem, né? A grama do vizinho é sempre mais verde, né? Und selbst wenn Sie aufstehen und sagen, die Probleme, die ich habe, sind echt nicht leicht. Und der Nachbar rechts neben mir, dem geht's besser. Dessen Gras ist grüner als deins. Olha para o outro lado e você vai ver que tem muita gente bem pior que você. Schau nach links und du wirst Leute sehen, denen es noch viel schlechter geht als dir. Muito obrigado. Vielen Dank. Perguntas, tá?